Daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, olete asunud vaatama ja kuulama Level 1 iga nädalas podcasti Teine tase. Mina olen Andri Allas ja minuga mikrofoni ümber täna on Ago Ahas ja saate numbriks on 419. Kes vaatas meie eelmist saadet, need ilmselt mõtlevad, miks oli viimane saade 420 ja tänane saade 419, siis sellel on hästi lihtne põhjus, kuna Leveli podcast on teid nii mitu aastat ja me ei ole suutnud nii kaugele mõelda, et 20. aprillil linastunud saadet oleks ajastanud 420 episoodina. Ja siis me ei saatnud seda võimalust ära kasutada, vaid me lihtsalt nihestasime numbreid korraks ja tulime eri saatega number 420 ja nüüd oleme tagasi tava saatega number 419. Stenni ja Allanit täna ei ole meiega ja on erikülaline, Ago. Vaid nii eriline. Tegelikult ei saa vist erikülaline sinuga kohta selles mõttes öelda, sest et sa olid ju, kui me alustasime Leveli podcaste, siis sa olid ju üks saatejuhtidest. No ma olin esimeses kolmes vist ja siis ülenud 417. ma pole olnud. Sa ei ole üldse vahepeal Leveli podcastis olnud? Ei, keegi pole kutsunud. Okei, või siis on kutsutud, aga on nagu tähelepanud teinud? Ei, keegi pole kutsunud. Okei, no siis täna on hea, et me saime selle vea ära tehtud. Enne kui me nagu sellise üldise Stenni poolt kokku pandud kohustusliku osa juurde jõuame, siis mitu aastat sa striiminud oled nüüdseks? Issand, see on hea küsimus. Mingi hetk mul oli päris suur paus, ma arvan, et mingisugune 2 aastat. Ütleme, et ma olen siis striiminud mingi 4 või 5. See on siis kokku või? Ma arvan küll, jah. Okei. Kes siis ei tea, siis Ago striimib ingliskeeles sellises Twitchi kanalis nagu Hexagonist. Põhimõtteliselt küll. Hexagonist, jah. See on siis ühe X-iga ja T on selle sul vist ees või? Kuidas sul see Twitchi kanal? Jah, The Hexagonist, jah. Jah, okei. Mäletan, kui sa hakkasid striimima, siis ma rääkisin sinuga päris palju sellest keeleruumi kontekstist. Eks siis, et sina oled ju alguses peale ju ingliskeeles striiminud. Ja. Põhjenda oma valikuid. No esiteks ma oskan ingliskeeles rääkida ilma, et mul oleks jube mingisugune aksent on ju. Ja noh, ma ei kõla nagu Soome rallisõitja selles mõttes, kui ma ingliskeeles räägin. Klassikuline ide-eurooplane. Põhimõtteliselt. Tervese plaan alguses oli see, et alustada ingliskeelega ja lihtsalt sellepärast, et oleks võimalus, et ülejäänud miljonid inimesed, kes nagu Twitchi vaatavad, saaksid ka aru, mis toimub. Selles mõttes eesti keeles on cool and all, aga meil on suhteliselt vähe inimesi. On, vastab tõele. Jah. Nii et kui ma saan inimestega suhelda, kes on, ma ei tea, Filipiinidest ja USAst ja ma ei tea, Lõuna-Afrikas, siis nagu see on päris lahe. Et kui nad peaksid nagu kanalisse tulema, siis mingi ok, cool, mingi suvaline tüüp räägib suvalises keeles, mida keegi ei tea. Jah, minu mõelest siis eesti keelt kõnelevad inimesed alla miljoni. Jah. Mis on päris... Mis on tegelikult väga lahe. Aga... Lahe, nutune. No ta on nutune, aga samas ta on nagu selline eriline, vaata. Aga jah, lihtsalt, noh, loomulikult ma tean eestikeelseid streamereid, kes on väga, nii-öelda, successful on ju. Ja, aga, noh, nad on ikkagi piiritletud mingisuguse summaga. Selle asjas mõttes see kasvuruumi on kindlasti natukene keeruline juurde teha. Aga striimimisest me räägime varsti natukene pike pealt. Kohustuslikus osas peab mainima meie kommentaare. Nagu ikka Discordis, see on siis reiopoolne kommentaar, ilmselgelt meie saate 420 kohta. Väga kuul episood vahelduseks panin korraks peale ja ootamatult oli juba lõpp. Ka tegelikult seda saadet tehes oli... Sõnaga, meil on... Ma olen Stenile proovinud aegajalt nagu tuletada meelde, et me võiks seda formaati nagu kuidagi huvitavamaks muuta ja siis Mikal meema kutsusime saatesse ja rääkisime hästi palju CSGO-st, mis oli päris lahe. No,
Kas sina tead, mis vahe on Balderjanil ja Catnipil? Ma ei tea. Ma ei ole kunagi nagu Catnipi pidanud ostma ega tarvitama või kellelegi andma, et tarvitada. Aga sa teadsid need kaks erinevat asja? Nii palju kui ma nagu enda arvates ma teadsin, et nad on kaks erinevast erinevates. Millegi pärast nagu minul on alati aru saam selles, et on nagu Balterian, mis meeldib kassidele, siis Catnip, mida annaks kassi mänguasjadega kaasa, siis kuidagi nagu tundus, et on üks ja sama asi, aga tegelikult nad ei ole. Igal juhul Dionysium ütlebki, et Catnip ja Balterian on täitsa erinevad taimed, mida on tore teada saada. No näed, kuulake me... level ühe podcasti ja õpite igasuguseid asju. Täpselt. Ja meile on ka üks e-mail tulnud Tanelilt. Tere taaskutid, saade 417. Minu lemmik on Far Cry 3. Ikka, see on seeria parim osa, minu meelest vähemalt. Far Cry 5 olen ka proovinud, kuid väga ei hakanud peale ja sinna ta jäi. Kuid selle expansion pakub küll huvi. New Dawn tundub huvitav ning kindlasti mingi aeg teen läbi. Pole kunagi Resident Evil 4 mänginud, kuid mäletan, kui esimest korda seeria mängu kätte võtsin. Selleks oli Resident Evil 5 Xbox 360, mis osutus minu lemmikuks ning on tänaseni minu lemmik. Ootan väga viiend osa remake'i. Saade 418 mäletan, kui noor Tanel omas kunagi PSP-d, mis oli ülikõva pihukonsool. Mäletan, et mängisin sellega Ghost Ridereid ja God of War, Ghost of Spartat, mis oli selle konsoolil ülikõvad mängud. Oli tore saada. Hmm. Mis kogemus sul PSP-ga on? Jah, selles mõttes ma ei oska öelda, kas ta nüüd ülikõva pihukonsool oli. Ja no tolle aja kontekstis ikkagist nagu müüdud numbrid ja kõik okay, need räägivad küll, oma ette. Aga ma ei omanud vend omas, aga ma mängisin, ma arvan, et PSP peal ainult ühte mängu ja see oli Final Fantasy 7 Crisis Core. Okei. Jah. Mul tuli e-mail. Väga hea. Ja selles mõttes, et Resident Evil need remake'id, mis praegu nüüd tulevad, see on nagu väga huvitav, kuidas Resident Evil 4 peetakse üheks maailma parimaks videomänguks. Ma ei saa sellest aru. Okei. Okay. Ma ei tea, miks. Selles mõttes, mina kasvasin üles Resident Evil 1, 2 ja 3-ga, aga mulle ei meeldinud kunagi Resident Evil 4. Ma ei tea, miks inimestele see meeldib. No jäät on nagu võrreldes ju tegelikult esimest episoodidega väga erinev, aga nüüd tegelikult remake'id on nad kõik väga sarnaseks teinud. Ja Resident Evil 4 saab väga kiita, ma ise ei ole veel seda kätte jõudnud võtta, aga ma arvan, et ma mingit annalt proovin seda. Kuigi mul on millegi pärast alati Resident Evil mängud nagu kaarega mööda jooksnud. Võibolla sellepärast, et nad on õudsed või? Jah, näiteks. Mina Piljandis pärit väike poiss vaata, ei suuda seda teha. Aga räägime mängudest. Räägime. Mis mängu sa praegu mängid? Ma otsustasin minna tagasi ühe MMO juurde, mida ma korra mängisin ja ma olen isegi level ühele tegin mingisuguse arvustuse sellest vist või tutvustuse. Final Fantasy 14. Nii et ma otsustasin seda proovida. Üle, okay. Sõpest, mis see mäng tuli 2013 välja, nii et 10 aastat on täitsa möödas. Nii et ma olen seda mängunud uhinasti ja üllataval kombel täitsa hea mäng võrreldes teiste MMO-dega. Kuidas üldse praegu aastal 2023 MMO-d kui mängusandrina toimivad, sest tegelikult me näeme ju nagu nii palju teisi mänge, mis on võtnud omaks MMO-like elemente. Kogu tegelikult Battle Royale Sandr on ju väga sarnane MMO-del oma olemuselt, lihtsalt, et sul on nagu väga palju inimesi koos mängimas, kes tegelikult nagu ei pruugigi suhestuda oma vahel. Seda küll, aga noh, okei, okay, võibolla siis nöelda mingi GTA rollimängu serverid on ja pigem sellised MMO-laadsed. Aga Final Fantasy 14 puhul on see, et noh, kui võtta võrdeks siis World of Warcraft, siis seal oli üks lahe lause, mida ma kuulsin, et World of Warcraftil on
kõige tähtsam osa on see endgame nii-öelda ja Final Fantasy 14 on kõige tähtsam osa nii-öelda see journey siis. Okay. Mis on nagu hästi, Final Fantasy 14 on nagu hästi teissugune mäng võrreldes WoWiga. Ja Final Fantasy 14 endgame nii-öelda on, loomulikult seal on need raidid ja dungeonid ja muud asjad on ju, aga seal on sotsiaalne osa on hästi suur. Seal on, aga WoWis on ju ka. Jaa, aga see, see oli üllatus mulle, ma ei teanud sellest, mulle tutvustati. Final Fantasy 14 on mood, ehk siis fashion, on hästi suur teema. Nagu, terve nagu Final Fantasy mängu seerial, see on see hästi suur teema jaa, selles mõttes. Et... Jaa, seda küll, aga see on nagu reaalselt seal on nagu moevõistlused ja kõik sellised asjad. Seal on klubis käimine. Okei. Okay. Ja sul on reaalsed inimesed, kes siis nagu töötavad klubides tantsijatena ja barmännidena ja mis iganes veel nagu. Ja sul on reaalsed DJ-d kohal, kes siis nagu striivimad oma muusikat. Mm-hmm. Ja kes, kui sa nagu klubis lähed, siis sa nagu avad selle striimi ja kuulub muusikat ja tantsid nii-öelda oma tegelasega. Okei. Okay. Nii et see on nagu pigem selles mõttes sotsiaalne. Aga see on nagu midagi... Kui sa nüüd oled seda mänguga mänginud siis, kui see välja tuli, et kas see, mis praegu selles mängus toimub, on miski, mis on siis ajajooksu kuidagi naturaalselt välja kujunenud või sa tundsid juba ka aasta 2013, et tegelikult arendajad mõtlesid, et see asi võiks sinna maale liikuda? Ei, mul polnud ühtegi aimdust, et see võiks sinna nagu liikuda. Ma isegi teanud sellest. Okay. Ja selles mõttes see, kui palju nagu Final Fantasy 14 arenend on... oma loo jutustamise suhtes on, see on uskumatu nagu, okay. et sa tahad lugeda neid nii-öelda tekste ja kuulata seda voiceoverit ja kõike muud, et kui sa World of Warcraft mängida mis iganes, quest, whatever ükskõik ei tea, mis seal toimub siis selle mängu puhul pigem tahad teada nagu. Okei, okay, ehk siis, et põhimõtteliselt kõik need ülesanded ei ole selline klassikalise, et too mulle 10 lille ja siis ma annan sulle väikse mõõga ja on, aga mida rohkem sa neid expansionid mängid, seda nagu paremaks läheb see. Okay. Seda rohkem tuleb nii-öelda voice actingud sisse cutscenides ja üldiselt lihtsalt see mäng läheb aina paremaks. Nagu. Kuidas selle mängu ärimudel töötab? See on hea küsimus. Noh, tal on ikkagi kuuline subscription, on ju. Okei, okay, okei. Okay. Jah, aga neil on see, et neil on küll expansionid, sa ei pea neid kõiki ostma. Et praegu ma, siis kui ma hakkasin mängima 6 aega tagasi, siis see oli nagu baasmäng ja kõige uuem expansion. Ja kõik vahepealised on juba siis sinna nagu sissearvestatud. Okay. Et sa ei pea neid eraldi hakkama ostma, mis on nagu super lahe. Ja kui sa ei taha neid, sa ei taha leveldada nii-öelda oma tegeles, sa ei taha storyt mängida, siis nad müüvad nii-öelda sellised erinevaid nagu teenuseid. Et sa saad näiteks mingi 10 eurtsi maksta, et üks expansion nii-öelda läbi mängida. Et ta ilma, et sa siis oleks mänginud. Jaa, et sa oleks mänginud. Okei. Okay. Et kui sa tahad mingi ei huvita, ma tahan lihtsalt mingi maksimum level saada, kõik storyd asjad on tehtud, siis sa saad lihtsalt sellest makstama. Okei, okay, okei. Okay. Me jõuame kindlasti selle mängu juurde tagasi, tegelikult ka GTA roleplay juurde tagasi. Mina ise võtsin, nii-öelda, andsin siis tegelikult võimaluse Dead Island 2-le, mis on siis nüüdseks 9 aastat arenduses olnud mäng. Dead Island 1... mis tegelikult natukene mängisin seda, aga pigem vähe. Ja siis nagu Dying Light 1, mis on siis nagu Dead Islandi arendajate mäng, kus nad siis said teha seda, mida nad päriselt tahtsid, et ollaegne levitaja ei lubanud. Siis nagu Dying Light 1 on üks lemmikud mänge. Välja arvatud kogu see lõpuosa, kõik muu on nagu super. Dying Light 2 on kohutav. Ma suutsin seda mingisugune 2-3 tundi mängida ja siis ma lihtsalt pinin ta kinni panema ja nagu uninstallima. Aga mis sulle meeldinud selle nagu võrdeliselt? Kui nagu... ta lihtsalt nagu ta töötas valesti. Siis mõttes, et Dying Light
ühe puhul kogu see keskkond ja see linn ja see parkuurimine on seal nagu nii lahe ja see, mida tähendab öö selles mängu kontekstis sinu jaoks. Dying Light 2 on kõik see asi nagu välja lõigatud. Sul ei ole seda hirmu enam ja sul ei ole seda riski ja vaevatasu suhestust, mis sa siis nagu põhimõtteliselt öö see ringi joostes saad. Ja ta see, kuidagi see keskkond ei tööta minu jaoks ja seal kuidagi see parkuurimine oli kohmakas ja siis nagu sa võtad ära kõik need elementid, mis Dying Light 1 tegid heaks. Okay. Et näiteks, kui sa võtad Doomi ja siis Doom Eternali, siis nagu Doom Eternal on halb mäng sellepärast, et sul on midagi tahetud juurde panna. Ja, aga Dying Light 2 on nagu halb mäng sellepärast, et sa võtad ära selle, mis esimese osa tegi heaks. Ja siis ta kuidagi on nagu kehva. Aga Dead Island 2, ma olen seda nüüd mõned tunnid mänginud, mis mulle selle mängu puhul meeldib, on see, et ta näeb kohutavalt hea välja. Ma vaatasin mingi pilte asju sellest, ta näeb tõesti hea välja, aga ja, ma ei ole mänginud. Ja ta nagu ta jookseb, okei, okay, noh, 3090 on masinas on ja ta jookseb suurepäraselt ja nagu kohe see pea isegi mitte midagi nagu modifitseerima hakkama. Mm-hmm. Ja lihtsalt see mind esimese asjana tõmbaski selle mängu graafiline välja nägemine ja kui sa paned sinna juurde kõik selle zombidele nii lähedal olemise ja selle, et kuidas sa siis põhimõtteliselt nagu rapid neid oma mingisuguse käsimõõkade ja asjadega ja siis nagu noh, ma ei saa öelda, et mulle soolikad meeldivad, aga lihtsalt seal mängus on need nii ilusad. Okei, eks siis ta on nagu selline Dying Light 1 ja Doomi vahepeal ja siis oledki nagu nii palju, kui ma olen lugenud arvustus ja erinevaid nagu kommentaari seal mängu kohta, siis seal on nagu siis kogu see käsivõitlus muutub mingi hetk väga ühe hülbaliseks, et ta ei tee nagu seda mingisugust muudatust sinna sisse. Et kui sa võtadki näiteks Dying Light 1, siis see, et kui sa nagu relvad said omale või nagu, et see kogu aeg sul oli see vaheldus seal sees, siis Dead Islandis võitlus jääb väga sarnaseks terve mängu. Ja põhimõtteliselt jah, siis terve mängu jooksul. Aga praegu nagu algusest on nagu, ta on piisavalt ajuvaba ja piisavalt siuke nagu mitte ennast tõsiselt võttev, mis mulle tegelikult nagu antud kontekstis väga sobib. No ta kõlab täpselt nagu, noh, selles mõttes Doom, et Doom on ka täpselt nagu, ta ei võta ennast tõsiselt selles mõttes, vaid sa lähed sinna ja sa lased asjad õhku või rebid midagi välja või mis iganes, et kõlab suhteliselt sarnaselt ainult, et mitte põrgus. Ja, no põhimõtteliselt nagu Doomi puhul on see erinevus, et Doomi isegi ei proovi nagu mingit lugu jutustada. aga see nagu Dying või nagu Dead Island, siis ma olen need mängud nimed sassi juba. Dead Island 2 tegelikus ikkagi, nagu ta proovib lugu jutustada, aga ta on nii siuke olemuselt juba Hollywoodi klisee. Ja kõik need tegelased, keda sa seal kohtad, on nii Hollywoodi kliseed. Et noh, ta nagu seal maal, kus mina praegu olen, ta töötab. Ilmselgelt sellukeste mängude puhul on väga raske, eriti kui me räägime 30 tunnisest mängust, toida seda kaasatust kogu aeg sama palju, sa pead midagi uut pakkuma selle 30 tunni jooksul. Sest muidu sa lihtsalt pääsid ära, inime tahab uut informatsiooni saada. Et selles mõttes ma saan aru, et ta kindlasti ta ei suuda hoida seda sama tempat üleval, aga ma ei peagi seda läbi mängima. tõsi, kõike mänge ei pea läbi mängima. Täpselt. Ja siis nädalavahetusel ma olin palavikus ja haige ja siis ma tellisin omale purgisuppe kulleriga. Sest et nagu, sa pead ju saama seda mingi vürtsikat suppi. Ja siis ma tellisin purgisuppi ja mulle tuli ukse taha kuller, mustanahaline, kellel olid lühikesed püksid ja lühikesed varrukatega T-särk seljas. Ja siis mina, kes põhimõtteliselt pole, tahad saada välja, sa tead, et sul on uues 20 graadi aina. Aga sa ei saa minna välja, kuna sul on palavik. Ja mis on järgmine asi, mida sa saaksid teha? Sa tahaksid välja minna, VR-i paned endale pähe. Ei, ma ossin omale Assassin's Creed Black Flagi. Nii pidi saab ka, jah. Jah, eks siis tassin kogeda seda mälestustes olevat seda paradiisi ranna tunnet, kus sa sõidad paadiga ringi ja hüppad sinna nende üksikute saarte poole vette. Tassin seda tunnet saada ja tegelikult Assassin's Creed Black Flag on väga halvasti vananen mäng. Ongi nii. Ja.
ta on nagu graafiliselt kole ja gameplay mõttes on ta kuidagi tüütu. Aga samas ta ei ole ju nii vana või? No ta ikka on. Ma nüüd panen Google'isse kohe selle... Inkognitoga ta ju ei saa aru, et ma tahan videomänga kohta otsida infot. Kas ta andis sulle reaalselt lihtsalt musta värvi nagu... Ei, ta hakkas mingi bändi soovitama nimega Black Flag. Igal juhul Assassin's Creed Black Flag ilmus esimest korda 29. oktoober aasta 2013. See on ikka 10 aastat, jah? Aga samas see ei ole nagu... Samas ma ei, nagu ei kuudaks ette, et ta väga halvasti vana. No selles mõttes, et see on veel vaata see aeg, kui me ei olnud ära tüdinenud Ubisofti palemist. Tõsi. Ja praegu nüüd nagu selle 10 aastaga kuidagi see Ubisoft on oma selle kõiki mänge täpselt samamoodi tegemisega meid ära väsitanud. Ja siis kui sa kuidagi lähed nagu tagasi sinna, siis sa, nagu, sa ei suuda ära unustada seda, mida see antud ettevõtte viimase 10 aasta jooksul teinud on. Ja, okay, ja siis ta kuidagi põhjate. Nagu tüütab ära. Nii et siis sa ei mänginud seda väga kaua. Mul tegelikult mingisugune mõte oli sellega, et ma tassin seda Steam Decki peal mängida. Sest et Steami järgi ta töötab Steam Decki peal ja tegelikult ta töötabki Steam Decki peal, aga seal on mängusalvestuse probleem. Ehk siis sul, kuna see töötab läbi selle Ubisoft Connecti, siis ta ei lae Steami enda keskkonda su salvestust ülesse. Ja siis sa põhimõtteliselt pead hakkama käsitsi seda Steam Decki, seda mängusalvestust nagu kopeerima, mis kuidagi ehos tundus juba nii tüütu. See ei, ja ma oleks ammu juba alla annud. Ja, eks siis, et selles mõttes, et seal, mis ma lugesin, et seal võib olla tegelikult need mängusalvestused ei pruugigi töötada, sellepärast, et Linuxi ja Windowsi need mingid faili nimed on kuidagi erinevalt ja siis seal võib mingid ühesendaga mingisugus kalasel võib teha igal juhul. Ma tahaks korra veel selle läbi proovida, et ma saan oma arvutist tõsta selle save game'i Steam Decki ja siis korraks Steam Decki peal mängida seda edasi ja siis ilmselt käega lühia. Ja siis sa ei saa nagu uuesti salvestada ka või? Ei, no siis ma võtan Steam Decki pealt mängu salvestuse läbi USB kaabli ja siis lähen oma arvutisse selle. Et põhimõtteliselt niimoodi saab teha, jah. Okei, okay. See kõlab nagu selline PlayStation üheaegne see memory card, kus sa nagu liigutasid neid save game ühel teisele. Sõber tuli, oh kuule, ma tahan su save game'i saada. Ja siis sa peab kaks mälukaarti olema. Ja siis... Jah, no midagi sarnast teha, aga lihtsalt, et seal see kuidagi tundub isegi loogilisem, sest sul on üks konsool, kus sa saad seda kopeerida versus siis nagu mingi program failis, ma ei tea, jumal teab, mis nagu, ühesõndaga jah, tundub tüütu. No, aga sa suppi ka sõid või sa mängisid? Ma sõin suppi, ma tegin, see oli veiseliha pors. Ja siis ma lõikasin sinna ühe suure sokolaadi habanero sisse. Ja siis oli nagu nii vürtsine, et sa võtad ühe lusikatäie ja nutad peale seda natukene aega. Aga see on nagu täpselt see, mida sa nagu haigolekuna tahad saada. Selgelt, täpselt. Aga enne kui me räägime Ago striimimisest asjadest edasi, siis tahame tänada meie YouTube kanali joinijaid. Karu Onu, Eiki, Snapster, Jumal 69 Mao, Medvedev 42, Reio, Liina, Ralli 07, Tonisium, Hannah, Hüru, Kadri K, Mihkel, Rein, Antsks, Rasmus ja jutustööks. Aitäh teile! Aitäh! Ja YouTubeis meil uut sisu praegu ei ole. Võite vaadata Mikkel Meemaga 420 podcasti. Ja pean ka ütlema Henrile aitäh, kes meile podcastide sisukordi loob. Nii. Sten on mulle panud ka siia mängud kirja, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, aga ma ei hakka nüüd ette lugema. Eks siis te teate ise, mida te mängida tahate. Kaua sa mängisid GTA RP-d? 3-4 aastat või? Kas see on päriselt nii vana juba? Oi, see on väga vana. Selles mõttes on nagu see GTA rollimängu asjandus hakkas juba San Andreas äkki või? Ja San Andreas oli esimene, mis tõi selle sisse. Ja siis GTA 5 oli sellest nagu kordades parem.
ma olen aeg-ajalt nüüd , ütleme äkki siis paar päeva tagasi , siis ma võtsingi Twitchi lahti ja siis ma vaatasin , et mis nagu sellised popimad striimid on praegu ja ma vaatasin , et Eestis tegelikult see GTA RP on siiani väga-väga suur asi ja ma saan su suunurkadest aru , on ju , aga kusjuures , mis on nagu minu jaoks kõrvaltvaatajana , kes pole kunagi GTA RP-d mänginud , on nagu päris huvitav näha , kui palju see 4 aasta jooksul muutunud on tahad sa natuke sellest teemast rääkida ? Jaa , noh , mina siis mängisin , on ju , selle kõige populaarsemas serveris siis , ehk siis NoPixel . ja ma mängisin seal jah , 3-4 aastat . ja olgem ausad , kõik need muutused , mis seal toimuvad , siis need on reaalselt selle serveri pealt võetud . Et nagu kopeeritud , et kui NoPixel tegi enda serverile , ma ei tea , noh , ongi mingi versioon 3 on ju , siis kuna see on kõige populaarsem , siis kõik serverid hakkasid täpselt sedasamat asja tegema . aga mis näiteks need siuksed mingi... , millest need muudatused algavad ? Need on kas mingi UI muutused on ju , mingid nii-öelda custom tehtud mehaanikad , ma ei tea , mingi panga varastamise mehaanikad või mingid pusled , mida sa tegema pead , autod , kuidas autod liiguvad , kõik mingid nagu absoluutselt selline custom kirjutatud kood põhimõtteliselt okay. . ja reaalselt seda koodi nii-öelda siis varastati ja kopeeriti ja igasugused erinevad serverid kasutasid täpselt samat baasi ja siiamaani kasutavad . kui nüüd proovida lollile selgeks teha , et nagu mina pean GTA 5 üheks maailma parimaks videomänguks , ma olen nii mõned kümned tunnid ka GTA 5 mitmikmängu alla lükanud , siis mida kujutab endast GTA RP ? No kui sa kujutad ette , ma arvan , et kõige lihtsam näide RP-st või roleplay'st on nii-öelda Dungeons and Dragons , kus sa pead oma tegelast mängima ja su tegelasel enda story , enda viis , kuidas ta räägib ja goal'id ja nii edasi , on ju . nii et siis GTA 5 nagu roleplay on põhimõtteliselt täpselt sama , et sa teed endale mingisuguse tegelase , sa põhimõtteliselt näitled kogu aeg . ja sul põhimõtteliselt on reeglite vastane sellest tegelasest välja tulla okay. . ja sa kasutad konstantselt siis nii-öelda mängusisest voice chat'i , et inimestega suhelda . ja siis nii on ja sul on erinevad tegelased , et sul on , sa võid mingisugust meedikut mängida , sa võid politseinikku mängida , pangaröövjat , mingisugust gäng member'it või ma ei tea , advokaati . aga noh , sellest osast ma saan kõik aru , mida nagu see trollimängu asi tähendab , aga mida on tehtud GTA 5 mitmikmänguga , et seda võimaldada trollimänguks kasutada ? Ma arvan , et ei olegi . selles mõttes , et nagu jah , see , et sa saad seda nii-öelda tavalist mitmikmängu mängida on nagu tore , aga kõik see on sealt nagu põhimõtteliselt välja võetud . aga kuidas seda nagu seda asja sinna nagu sisse siis pandud on , sest et noh , ma saan aru , et sul ongi nagu mingi , saad vanglasse minna ja saadki päriselt panka röövida , on ju , ehk siis , et kuidas see asi nagu töötab , et siis kuskil on mingi server , mida siis modifitseeritakse ? Sul on siis vahe selline application nimega 5M . Mis siis minu arvates algaski siis , kui San Andreas . jah , see on sealt pärit , jah . ja see on siis nii-öelda see vahe application , kus sul on kõik need serverid ja kõik asjad jooksevad läbi selle . ja nemad on siis ehitanud selle nii-öelda core süsteemi läbi , mille kaudu toimub iga nagu serveri ühendamine ja mingi baaskood , mida isegi ei saa nagu muuta . okei . ja kui sa teed oma serveri  siis sealt hakkab pihta see nii-öelda nende custom asjade nagu kodeerimine ja kõik asjad on siis mingisuguse arendaja poolt tehtud . et see põhimõtteliselt siis nagu on jõhkralt modifitseeritud GTA 5 mitmikmäng ? jah , sellepärast et ma korra proovisin GTA 5 nagu niisama mängida ja nagu sõita autoga ja see oli nagu hästi lihtne oli sõita , et okay. ta on nagu siiski mingid
mingis mõttes on nagu üritatud nagu reaalsemaks asja teha. Ja igasugune liikumine ja auto, see, kuidas autod liiguvad, pööravad, kiirendavad, on hästi, hästi teissugune tavalisena mängule. Okei, aga mul oli mingisugune küsimus, aga ma unustasin ära selle praegu. Eks siis põhimõtteliselt antud asja point ongi siis saavutada võimalikult reaalse elu sarnane kogemus GTA 5 maailmas. Põhimõtteliselt küll. Aga kus see mängustatus siis seal on? Iga üks räägib oma lugu. Et selles okay. mõttes selles ongi see on, noh, kui see nii-öelda striimi vaatad, kellegi, noh, keegi mängib mingit tegeles. See on nagu põhimõtteliselt mingisugune seriaal, mida sa vaatad. Mm-hmm. Sa näed selle tegelase nii-öelda kulgemist ja tervet elu. Ja sul ongi hästi paljud vaatajad vaatavad mitut striimi korraga. Sõpast need tahavad näha igasuguse reaktsioone ja asju erinevatelt nagu külgedelt. Mm-hmm. Ja kui sul on serveris mingisugune ligi 300 inimest, kes üritab oma lugu rääkida, siis see on päris suur kogus, mis seal nagu juhtuda võib. Eks siis seal põhimõtteliselt on ka eemaldatud see 60 mängija piirang ära. Okay. Ja 300 on siis maksimum, kes saab korraga serveris olla. See oleneb serverist. Okay. Sul võib ka mingi 1000 olla, aga need ei ole väga stabiilsed serverid. Ja mis ma mõtlen, et 1000 on juba ju mingi MMO teema täielik. No põhimõtteliselt ongi, aga enamus ajast need serverid on ka pigem selline GTA online okay. moodi. Okei. Okay. Räägi mingisugustest olukordadest või mis rolli sina täitnud oled või millised rolle? Enamasti ma panin aja sellel, et ma olin siis nii-öelda politseinikselt. Okei. Okay. Ja see kogemus oli selles mõttes huvitav, et ma pidin õppima USA siis, kus ma nüüd ütlen, seaduseid siis. Ja ma pidin õppima, kuidas nagu väga spetsiifiliselt rääkida, nagu politseinikud räägiksid üle raadio. Okay. Ja ma pidin, see oli vist mingi 20 erinevat seadust pidin ära õppima, mis on USA omad nagu reaalsed USA omad. Ma küll sõnasõnalt neid enam ei mäleta, aga nii-öelda rollimängu käigus ma teadsin, kus neid kasutada või nagu mis moodi on. USAs saab politseinikuks 8 või 10 kuuga või? See on igal juhul nagu mingisugune kadu väikene aeg, mida nagu inimene peab, millist nagu haridust teete peab läbima selle jaoks, et nagu politseinikuks saada. Eks siis, et põhimõtteliselt sa nagu ilmselt oma GTA RP kogemusega said rohkem seda haridust ja rohkem aega selle jaoks, et USAs näiteks päris politseinik olla. Jaa, sellepärast, et reaalne USA politseinik oli see, kes nagu pani selle osa kokku, et kuidas nii-öelda siis uusi mängijaid läbi nii-öelda selle roleplay siis tutvustada. Okay. Ja sul on siis nii-öelda raadiosaate teel pidime kasutama siis nii-öelda 10 codes või 10 koodid, mida siis pidi pähe õppima. Okei. Okay. Eks nagu mis nagu näiteks 1041 on see, et ma nüüd olen tööl põhimõtteliselt. Ja. Okay. Ja siis neid oli seal ka mingi 30 erinevat tükkina. Okei. Okay. Aga räägi mõnest vahejuhtumist või olukorrast või... Milline oli sinu seriaali kõige põnevam osa? Seda on keeruline öelda, sellepärast, et sul võivad, et see on nii erinev päevast päeva. Aga üks huvitav asja oli see, et ma küll mängisin politseinikut, aga ta oli nagu selline, kus ma ütlen, siin natuke man whore. Ja flirtis hästi palju ja nii edasi. Ja üks juhtum oli see, et mingisugune, ma ei tea, kas pankaröövit või midagi juhtus on. Ma pidin mingisugusele naisterahvale järgi jooksma, arreteerisin ta ja siis... viisin ta siis nii-öelda politseijaama. Ja ma, ilmselgelt ma pidin kõik asjad pidid ära dokumenteerima. Ehk siis sa pead nagu kirja panema, mis juhtus, bla bla, sellepärast, et nad võivad sinuga minna kohtusse ja võita, kui sa ei dokumenteeri endale asju. Nagu.
selle okay. nagu kohtusüsteem on ka reaalne , nii et siis on nagu... eks siis põhimõtteliselt sul on nagu võimalus oma tegelane mängida vangi ja siis ta jääbki vangi või ? Need on väga harvad juhtumid , kui sul on nagu sa jääd eluks ajaks vangi , et sul on vangis olemine on selline , ütleme , et sa saad 24 kuud , on ju , mis on 2 aastat , aga see on lihtsalt 24 minutit tegelikult . Okay. Et sul on seal , noh , sa ei saa panna inimest mingisugune , ta saab 366 vanglaega ja siis ta nagu on seal 366 , on ju . Et seal peab mingi vahe olema , aga see juhtum läks edasi , see naisterahvas , kelle ma siis arreteerisin , siis ma hakkasin nagu jutustama , on ju , ja siis tal oli selline hästi , kuidas ma nüüd ütlen , tavaline hääl , millega ta rääkis , oli tavaline hääl , onju , aga siis ta nagu , tal oli selline väga meeldiv või seductive hääl oli ka , mida ta vahepeal kasutas , onju . ja siis nagu , kuna mu tegelane oli selline natukene man-whore , onju , siis ma tegin niimoodi , et ma hakkasin sebima selle tšikiga , sest et ta oli ilmselgelt nagu kurjategija ja vanglas ja mis iganes ja siis me hakkasime nagu rääkima , ma sain ta nagu telefoninumbri ja you know all of that ja siis me läksime date'ile . nagu mängus sees , mitte nagu päriselt , aga ja siis me läksime , selle koha nimi oli põhimõtteliselt Teens World , kus olid erinevad mängijate poolt jooksutatud mingisugused , mingi marketplace põhimõtteliselt , kus nad said mängusiseseid asju müüa , mingi süüa ja mingeid muid itemeid . ja seal oli ka siis nii-öelda lõbustuspark . ja see chick oli tegelikult ka siis ühes nagu kõige suuremas gängis . ja siis ma mõtlesin , et okei okay, ma olen politseinik , ma lähen mingisuguse tšikiga nagu date'ile , kes on nagu gängis , et ma vist peaksin nagu prepare ima sellele , ehk siis ma ühele nii-öelda kaastöötajale ütlesin , et mine undercover , on ju , ja ole nagu raadiokanalil igaks juhuks . ja siis ma läksin date'ile ja juhtus see , et minu suunda jooksid mingisugust 5 tüüpi relvadega , kes tulid mind tapma . nii . ja enne , kui siis ma nii-öelda maha kukkusin kuulide kogusest , siis ma sain vähemalt 3 tükki sain maha okay. . ja siis kuna see teine inimene oli siis raadiokanal ja siis tema läks nii-öelda põhiraadiokanalile , siis kutsus kõik sinna nagu . nii et ma läksin date'ile ja terve politsei , mis on siis jaoskonna inimesed , nagu terve see koht oli täis , mingi 30 vist politseinikut oli seal ja lihtsalt sellepärast , et ma läksin date'ile oma tegelasega okay. . nii et see oli selline tore . ja mis siis lõpuks sai ? No õnneks selles mõttes , et see on iga mängu otsustada , kas nad tahavad nagu permanentselt oma tegelase ära tappa või mitte . Okay. et tavaliselt on see , et kui juhtub mingi selline asi , kus sa kukud maha või noh , mis iganes , incapacitated , onju , siis see jutus või see lugu enamasti nagu lõpeb seal , et see ei ole nüüd see , et oh no , et see politseinik nüüd tappis mind maha , ma olen see hull gängimees , ma nüüd jooksen , noh , nüüd kui ma haiglast välja saan ja vanglast välja saan , siis ma nüüd jooksen tormi tema suunas , et enamasti on siis nagu see osa on nagu lõppenud . Okay. ja sul ei ole sellist nagu tüütut edasi-tagasi mingi üksteisele laskmist . Ehk siis kohtingud number 2 ei tulnud , jah ? Kohtingud number 2 ei tulnud okay. . kahjuks . okei okay. , mäletan seda , et sa rääkisid kunagi mingisugustest vangivalvurite koolitamisest väljaspool mänguaega . jah , see politseinikul on täpselt sama , et sul okay. sa istud kuskil Discordi kanalis ja sul on mingisugune 30-leheline dokument , mis on siis SOP-s on selle nimi ja sa pead kõik läbi lugema ja kõik ära õppima , kuidas käituda , mida teha . nii nagu põhimõtteliselt päriselus politseinikud käituksid . kas eksam oli ka ? jah , see oli okay. 3-päevane nii-öelda akadeemia oli . okei okay. . mis oligi reaalselt 3 päeva , sind õpetati , kuidas autoga sõitma
kuidas teatud viisi mingi kurve teha, mingisuguseid felony stops ja kuidas suhelda ja rääkida. See oli terve asi nagu. Ja siis sa oled kadett mingisugune aeg. Ja siis sa pead veel ühe mingi lõpueksam ära tegema ja siis lõpuks sa saad nii-öelda permanentse töökoha. Ja miks sinu jaoks 3-4 aastat kestnud RP läbi sai? Ma arvan, et ta on lihtsalt ammendunud ennast, vähemalt mulle endale, et seal nagu sa ei saa rohkem enam pakkuda nagu selles, nagu selles linnas või selles maailmas, et mingi hetk juhtub see, et sul on mingid lood juba räägitud või mingid asjad, mis on juba juhtunud ja mitmendat miljonik korda sa pead seda ühte autot taga ajama sellepärast, et nad varastasid või röövisid panka. Et mingi hetk see lihtsalt nagu saab otsa ja peale 3-4 aastat ma ei viitsinud enam lihtsalt. Okay. Sellepärast, et see muutus nagu teiseks eluks. Sest et mis nagu Eesti GTA RP-ga juhtus oli minu mõelest see teema, et üks hetk tekis Twitchi väga palju Eesti kasutajad, kes olid kõik partnerid. Sellepärast, et kuidagi see populaarsus vaatajate hulgas ilmselt ka võibolla selle sama asja tõttu, et sul nagu enamus mängisid samades serverites ja siis sul oli küll tegelikult nagu võibolla ongi sul nad 100 vaatajat kokku, aga nad kõik vaatasid neid 10 striimi samal ajal ja see nagu tekitas siis sellise sümbioosi, kus siis kõik said omale selle ma olen verified. Ja. Et see on kuidagi nagu muidu mina ei, ma sinu striime natukene vaatasin, aga kuidagi see Eesti Twitchi RP, ma võin küll natuke ülekohtune siin olla, aga kuidagi ta hakkas väga kiiresti nagu mingisugust maakoha simmanit meenutama. Jah, see on, ma korra vaatasin mingisuguseid Eesti striime, sest ma nagu ma ei lähe elu sees mitte ühegi Eesti GTA rolli mängu serverisse nagu. Sellepärast, et see minu jaoks oli lihtsalt labane ropendamine ja seal ei olnud rollimängust, nagu RP-st ei olnud nagu haisugi. Ma ei taha kellegile nagu midagi halba öelda, aga see on. Eks ilmselt nagu ongi lihtsalt sellel teemal, et kui sul on nagu selle jaoks, et ajada taga nagu mingisugust väga kvaliteetset sisu, et sul ongi aala võimalik kuhugi Club Hollywoodi minna, aga sa saad ka nagu Berliinis Bergheimi minna, ja, noh, kes saab, kes ei saa, ja. Aga lihtsalt, et kui nagu tõsiselt seal vaetakse seda klubikultuuri ja see, et sa näiteks aala esmaspäeva hommikul kell 8 klubisse lähed, on väga fine, sellepärast, et kõik võtavad seda tõsiselt, mitte nagu Eestis, et sul kell 12 juba põhimõtteliselt pool seltskond on käpul ja siis nagu oh my god, on ja lähme koju ära. No nii on, jah. Ja, okay. Räägi veel natuke Final Fantasy MMO-st. Mis sa soovid teada? Ei, no mis nagu mõtlengi seda, et kui sa nüüd leidsid selle mängu enda jaoks, oled seda paar kuud mänginud, siis sa küll tõid nagu mingisugused punkte välja, kuidas see erineb GTA RP-st, aga minu jaoks nagu MMO on alati olnud hästi müstiline mängusanr. Et ma kunagi mängisin WoWi, aga ma mängisin WoWi piraatserverites. Äkki oli siis aasta 2010 midagi siukest ja ma mõned kuud nagu mängisin seal ja ma nagu ma ei saanud sellest võlust aru, aga mu tollaaegne mängukaaslane läks siis nagu päris mängu ja siis põhimõtteliselt hästi kiiresti sai WoWis tema elu. Okei. Ja mina, kes siis nagu ei mõistnud seda. Tegelikult mul on vist alati olnud see teema, et ma pigem mängin üksinda ja siukseid loopõhiseid mänge, sest et ma kuidagi nagu ma ei saa sellest jagatud kogemusest aru. Et see, et kui ma nagu elukaaslasega mängin koos samas ruumis olles, et see on nagu teine teema, aga siis me ka mängime pigem nagu sellised mänge, kus me kogeme seda lugu kahekesti. Versus siis see, et me nüüd nagu lendaks mingisuguse teise seltskonnaga kuhugi kolmandate sadade inimestega mängima. Et see kuidagi nagu see minu jaoks natuke keeruline mõista seda asja. Ei, ma saan täiesti aru, aga noh, MMO kui žanr ongi see, et on nagu sotsiaalne kogemus, et sa tahad inimestega suhelda või sul on võimalus inimestega suhelda. Ja kuidas see nagu nii-öelda GTA rolli roleplayst erineb on noh, mitte väga palju, sellepärast, et ma sain aru, et seal on ka
sa saad oma tegelasele RP tag'i külge panna ja sa saad seal siis nagu olla kui nagu role play'da põhimõtteliselt. Okay. Ja sul enamus klubid või noh, nii-öelda seal on ka RP nii-öelda siis nagu kohvikud ja RP klubid ja nii edasi, et kõik siis nagu kasutades seda in-game nagu text chat'i, et siis sa ikkagi nagu mängid oma tegelast, mitte see, et mingi suvaliselt kirjutad sinna mingi, noh, nagu sa mingi sõbraga, ma ei tea, kuskil Facebooki Messengeris räägiksid, on ju. Et sul on tegelikult seal see rollimängu osa ka olemas ja ka siis väga teissugune rollimängu osa nagu ERP, ehk siis erotic roleplay. Okay, okay. Et see on ka loomulikult olemas. Ehk siis kiisu kõrvad ja... Ai, need on, sul enamus nagu tegelased on nagu mingi kassid või kiisud okay. Või draakonid või nagu need, siis nagu sellest nagu nii ei, sellest ei pääse nagu. Okay. Aga kui sa näiteks klubisse lähed, sa maksad nüüd siis mingi 500 000 killi sellele tantsiale, siis sa saad tunda aega eratantsu või mingisugust muud kogemust. Aga kui nagu vabas liikumise osas on või nagu selles mõttes, et kui nagu noh, ma olen GTA 5 stripiklubis käinud ja ma tean, kui nagu sarnane see kõikidele teiste GTA 5 stripiklubi kogemustel on, et lihtsalt, et nagu kui vaba see kogu selles mängumehaanika suhtes on? Eks ta on, aga seal on nagu järgmine layer tuleb sisse, mis on moodid. Ja okay. Aga moodid ei ole Square Enixi poolt lubatud. Mm-hmm. Ja pigem on see selline... me ei räägi sellest. Et sellest nagu ei räägita, aga enamus kasutavad moodi, kes on seda mängu mänginud. Sellepärast, et läbi selle sa saad rohkem riideid, paremini välja näha või mitte üldse riideid kanda, erinevad mingid animatsioonid ja muud asjad. Aga kas need modifikatsioonid on siis nagu mängija pool arvuti põhised, mitte serveri põhised? Jah. Okei, okay. Ja siis sa võtad need mängija arvutis tulenevad modifikatsioonid, saad serverisse kaasa võtta? Põhimõtteliselt see on see, et sul ei tohi, see on nagu selline hall ala, et sul... No, Square Enix nüüd ei, nagu ei jookse sinu suunda, et sa kasutad moode. No. Mm-hmm. Et nii kaua kui see mood ei otseselt tee midagi nagu mänguserveriga. Okay. Et ta ei muuda otseselt mitte kellegi teise kogemust kui sinu enda kogemust, siis on okei. Okay. Noh, okei okay, nii-öelda. Et kui sa kasutad moodi, kus sa saad mingid lisariideid endale külge panna, siis nagu see on enamasti nagu okei, okay. Ilmselgelt sa ei tohi striimida seda. Mm-hmm. Ja mingid moodid on siis nagu ühenduses ka, et sa annad enda vist mingisuguse riietuse koodi kellelegi või accessi ja siis ta näeb, mida sa nagu kannad põhimõtteliselt. Okei. Okay. Ja siis noh, nii-öelda see lapdance saamine on siis ka nii-öelda arvatavasti pigem lõbusam läbi nende moodide kui... Ja. Sest muidu ma arvan, et me saaks rääkida sellisest asjast nagu Final Fantasy lapdance saamine. Täpselt. Okei. Okay. Jah. Ma just täna podcastis alastuspäeval käisin Eesti dopingu spordieetika sihtasutusega kokku saamas. Ja seal me rääkisime... No põhimõtteliselt peamine kokkusaamise teema oli e-sport ja kokkuleppemängud. Ja siis kuidagi ma nüüd paar päeva olen nagu tegelenud selle teemaga rohkem või lihtsalt, et nagu kuidagi uurida neid seoseid asju. Ja siis ma jõudsin statistikani, mis ei ole küll tõestatud, aga mis tundus väga tõepärane, et tulistamismängudes, online tulistamismängudes umbes 25% mängijates kasutab mingisuguseid cheat'e. Jaa. Ja see on nagu nii käest ära läinud just selles kontekstis, et mis nagu, kui ma tahan see kokkuleppe mänguteni jõuda, on see, et kui sul on põhimõtteliselt noor põlgond, kes alustab mängimist, siis sul on alati keegi, kes on sinust parem. Ja sa ei saa nagu sellest vahest aru, et sa peaksid tööd tegema selleks, et samamoodi hea olla. Ja põhimõtteliselt, kui sinu mängu kogemus algab sellega, et sa kasutad cheat'e, siis sealt on väga lihtne minna
kokkuleppemängude peale üle. Sellepärast, et see on nagu sinu sellesse mängukogemusse sisse kirjutatud, et sa kasutad ebaused viise. Ja mis teine asi on, mis mulle näiteks nagu Eestis e-spordi turniire korraldades on silma jäänud, on see, et sul põhimõtteliselt üle ühe mängudest kaotaja tiim süüdistab võitjat. Süüdistab cheatimises, petmises, et nad isegi ei pruugi seda nagu tõsiselt võtta, aga kui sa võtad näiteks nagu mingisuguse lobi lahti, siis seal on alati, et cheaterid. Ja see käib nagu, noh, see on nagu kuidagi muutunud selliseks sidesõnaks või? Ja, ongi, on. Ja see on nagu nii siuke naljakas ja siis kui me jõuamegi sellesse kohta, kus nagu põhimõtteliselt elame teskursusõnte maailmas, kus igal sõnal on nagu väärtus ja kaal ja, ja siis sa nagu pead kuidagi midagi tegema sellega ja siis kui sa jõuad sellesse punktiga, kus ka näiteks Eestis me räägime e-spordi võistkondades, kes mängivad rahvusvaheliselt, kuidas neile on kirjutatud, et kuulge, kaotage see mäng, me kanname rahadele natukene. Ja siis sa nagu annad sellest näiteks administraatoritele teada ja administraatorid tee selle infoga mitte midagi, sellepärast, et nad saad päevas ilmselt kümneid selliseid teateid, sest et sul on ka nagu võimalik seda, noh, sa saad ju nagu tõendeid, kui näiteks screenshotte, sa saad ju seda väga lihtsasti modifitseerida Photoshopiga ja see tekitabki olukorra, kus sa nagu ei reageeri enam mitte millelegi, sest et lihtsalt olukord on juba eos nii hull. Jaa, et sa oled põhimõtteliselt nagu alla andnud selle ja, suhtes, et ja, okay, ja, järgme ja. Mingi... Kuidas nendes mängudes on erinevate petmistega? Ma ei usu, et seal otseselt nagu... nagu petmisi on või nagu sul ei ole nagu midagi petta selle MMOs, et nagu... selles mõttes, et see on pigem nagu, sa mängid oma mingisuguse gruppiga või suvalise inimestega nagu mängu vastu enamusajast. Väljaretud siis, kui sul on nii-öelda siis player versus player mingisugune game mode on ju, aga isegi siis, noh, inimesed ei ole mingi, ah kuule, ma annan sulle natukene mingi in-game money ja kaotage. Ma ei mäelnud nagu seda nii-öelda kokkuleppeid kui sellised, vaid see, et sa kasutad nagu mingisugused ebaused viise, näiteks ma tean, et WoWis olid igasugused need mingid rahateenimisklitsid ja mingid siuksid asjad. No, jah, see on vist igas MMOs, aga seda on pigem vähe seal mängus või ma olen nagu vähem näinud, et ma küll näen neid seal spämmimas, aga nende... siis kuidagi nagu raporteerimine on hästi lihtne mängijale, et seal ongi raiklik nime peale report ja sul ongi ainult nagu üks asi, mille suhtes sa saad reportida nagu automaatselt ja see on siis nii-öelda see päris raha eest mängu sisese raha müümine. Okay. Ja seal on tehtud see nii-öelda bännimine suhteliselt nagu lihtsaks, et kui vist mingisugune kogus nii-öelda neid raporteid tuleb sisse vähes aja jooksul, siis nad saavad vist kohe mingisuguse 3 päeva bänni või midagi taolist. Okay. Ja see teeb nagu, ta nagu pigem selline nii-öelda rangem kui WoW oli, nii palju kui ma mäletan. Aga GTA roleplays, ma tean, Eesti kontekstis sul on olnud see teema, et näiteks sa saad päris raha eest serverisse osta mingid paremaid autosid omale või mingid siuksid asju, et siis ikkagi teed nagu mingisugune eelis siis saada. No NoPixelis otseselt seda, okei, sul põhimõtteliselt oli mingi aeg oli see, et sa said päris raha eest endale nii-öelda selle prioriteedi osta, mis lasi sul lihtsamini serverisse saada. Aga see lõpetati ära. See eemaldati ära, sellepärast, et liiga palju halbu mängijaid tuli sisse ja rikkus nii-öelda natukene see serveri ja kultuuri. Aga sul ei olnud mitte midagi sellist, et ma tahaks nüüd seda mudelit sisse, et ma annan sulle, ma ei tea, $50, et paluks nüüd, vaid pigem oli see, et väga erilised inimesed said üldse nagu jutule. Sellepärast, et seal oli üks spets tüüp, kes tegeles autodega ja tema nimi on siis GTA Wise Guy
ja tema põhimõtteliselt modelleerimine ja konfiguratsioonid on enamus inimeste poolt kasutuses nagu teistes serverites. Okay. Ja sa pidid ikka nii-öelda top dog olema, kui sa saad temaga jutule, et ah, kuule, et mul on nagu selline tegelane, bla bla bla, et see auto nagu sobiks. Mm-hmm. Sellepärast, et see on suur töö, sellepärast, et seda autot peab siis hakkama nii-öelda balanseerima teiste autode vastu. Sellepärast, et noh, street racing on väga suur kultuur seal nagu. Okay. Ja see ei ole nagu lühike töö, et importin siit mingisuguse 3D mudeli ja mine sõida. Ja. See on meie kuid. Nagu, aga kuidas Nopix seal üldse nagu majanduslikult töötas? Kellele? Ei, no, see on nagu sul ju mingid püsikulud ju on ala serveri üleval hoidmine juba näiteks. Tõsi, aga see omanik on väga rikas. Okei. Okay. Selle või nagu nüüd. Et ta ise alustas streamimisega mingi aeg ja tal oli isegi Armas oli nii-öelda esimene server, rollimängu server, okay. Enne GTA-d. Okay. Ja siis ta lõpuks tegi GTA-se serveri, aga jah, selles mõttes, et kui sul nagu see kogu populaarsus nii-öelda Twitchis, kõik hakkasid vaatama, tema hakkas streamima, siis kõik hakkasid loomulikult omaniku striime ka vaatama. Mm-hmm. Ja kõik need lisa asjad, mis vahepeal olidki, et ostad endale parema prioriteedi või mis iganes, no see tõi cash money ikka sisse nagu. Okei, okay. See vist oli ka minu mõttes see teema, et tegelikult Rockstaril väga ei meeldinud, et nagu, et las need RP serverid olla, ei, no, mm-hmm. aga kui keegi hakkab sellega raha teenima, siis on nagu põhimõtteliselt kohe no-go. Ma ei usu, sellepärast, et nad on ikka nii palju eksisteerinud ja ma arvan, et pigem on see, et väga paljud inimesed on tegelikult endale GTA osnud lihtsalt sellepärast, et roleplay läks nii populaarseks. No. See on ikka meeletu muutus, ma arvan. Ai, seda kindlasti, jah. Sest mõttes, et see on ilmselt see põhjus, miks sul 10 aastat vana mängu siia nimi 25 euriga müüakse. Täpselt nagu. Okei. Okay. Eks siis see põhimõtteliselt siis nagu see Nopixli eksistents töötas läbi selle, et omanik sai läbi Twitchi striimimise raha. Põhimõtteliselt, aga no seal olid ilmselgelt ka mingid lisakulud, ma olen kindel, või viisid, kuidas ta raha teenis, et ma tema business mudelit okay, ei tea okay. Selles mõttes, aga tal läks kindlasti või läheb ikka veel väga hästi. Rääkides striimimisest ja rahast. Nii. Kui tõenäosus sinu meelest on striimimisega ennast ära elatada, kui sa näiteks praegu hakkad striimima? Mida sul selleks vaja peab olema? Olem, kui vana sa oled ja milline su elu on. Et selles mõttes, et kui sa oled noor mingi, ma ei tea, ütleme 18 pluss, aga 18-21, sa elad vanematega, sul ei ole kohustusi. Sul on hästi palju vaba aega, sul on arvuti internet, et sa saaksid streamida ja mingisugune normaalne mikrofon, siis on päris suur võimalus. Aga sa ei tunne seda, et see valdkond on nii-öelda täis? Ma ei usu, sellepärast, et nagu ta on ja ei ole, aga sul, ma ei tea, kuust kuusse on sul erinevad inimesed, kes on järsku populaarsed, kellest ei ole nagu enne mitte midagi kuulnud. Nii et nagu ei saa öelda, et see on nagu täis. No ma mõtlen seda, et näiteks kui mingi aeg oli Ninja hästi populaarne. Nii. Ja siis praegu mingi aeg vaatasin ta striimi, sest ta tegi mingi viimasele, mingi, ma ei tea, 300-400 inimesele striimi, kuigi tegelikult tema käes olid need mingi aeg päris mitu rekordit järjest. No see on, ta rikkus oma enda nime ja kanali ära. Sõpest, et ta liikus ju kuhugi mikserisse. Ja sai sealt need miljonid kätte. Ja. Täpselt, ja siis ta põhimõttel läks nagu laisaks. Tema töö on tehtud, elab oma, ma ei tea, mingis villas ja kõik on nagu äge ja tore, et ta ei pea isegi pingutama enam. Nii et tal on, ma eeldan, et suhteliselt ükskõik, kas ta striimib või striimine. Okei, okay. Sest mul on nagu, ma küll ei ole väga tegelenud ja nagu süvenenud sellesse maailma, aga mul on natuke kuidagi suga nagu Twitchi striimimisega sarnane tunne nagu näiteks praegu, kui sa aasta 2023 tahad alustada
Instagramiga ja tahad alustada nii-öelda nagu Instagram influenceriga ja tahad sellest omal nii-öelda täiskohaga töö teha, siis need algoritmid ja asjad on nagu nii uue kasutaja vastu. Eks siis, et ilmselt nagu Twitchis need asjad töötavad natuke teistmoodi, siis ma olen nagu Twitchi esilehel, sul on nagu mingid ala uued, värsked, vähevaadatud striimid või mingid siuke asi oli seal esilehel just, et umbes, et nagu need väikese vaadatavusega kanaleid võivad sulle huvi pakkuda või mingi siuke asi oli seal esilehel. No, jah, selles mõttes see on natukene paremaks läinud Twitchi poole pealt. Aga Twitchi algoritmid ei ole ka väga head, et selles mõttes, et nagu pigem mida suurem sa oled, seda parem või mida vaadatum. Ja näes on nagu lihtsam ju silma paista, ilmselt sul on ka mingid muud kanalid on ja sest minu jaoks hästi naljakas on see, et kui ma vaatan mingisuguseid, just ongi, et noh, eriti koroona ajal hästi palju inimesi ju kolis nii-öelda oma sisuga Twitchi üle, sest et noh, midagi muud ei saanud teha. Ja siis kui sa oled näiteks ala mingi Instagram või TikToker, sul on seal nagu sadu tuhandeid jälgijaid ja siis sa nüüd nagu reklaamid seal oma endale sadadetel tuhandetel, et tule mu Twitchi ka, ma teen täna livestreami, siis teil on seal 33 inimest, et see kuidagi nagu need suuruste vahekorrad on nagu nii paigast ära, eriti arvestades, kui sul on tegelikult nagu mingisugused kanalid juba olemas, mida siis nagu sisse viskajatana kasutada. Seda küll, aga noh, isegi kui sul on 33 inimest, on ju, siis sa saad sellega nagu raha teenida, et selles mõttes, et see ei ole nagu probleem. Ära elada, ma ei oska öelda, aga samas kui sul on, ma ei tea, 500 000 followeri TikTokis, kas mis sa teed, ma ei, ise ei ole väga nagu suur kasutaja, aga kuidas sa seal teenid raha? Kuidas sa nii-öelda hakkad siis kasutajatest mingisugust rahalist väärtust looma? Ja ma mõtlen, et TikTokis kui platformis. Sest no, Instagramis sul on see, et sa saad ju nüüd sinna seda nii-öelda kinnissisu teha, mida siis on kuumaksupõhiselt pääsed juurde. Ja TikTokil ma ei tea seda tõesti. Ja noh, selles mõttes, et YouTubeis ju tegelikult reelside ja asjadega sa saad ju ikkagi seda kuud reklaamiraha korjata. Jah, et selles mõttes, et tänapäeval ongi see, et kui sa tahad sellega tegeleda, siis sa pead põhimõtteliselt igal platformil olema. See on üks asi, noh, ma teen 8 tundi päevas tööd, nii et mul on väga keeruline peale tööd veel nagu siis striimida ja siis kõikidel platformidele samal ajal olla. Aga kui sa oled nagu noor imene, kellel on hästi palju aega, siis sa lihtsalt lähed igale platformile ja sa üritad nii palju inimesi sisse tuua Twitchi kanalisse kui võimalik, et sa üritad nagu lihtsalt massiga peale lennata nagu enda massiga siis öelda, igal platformil. Aga mis on nagu sinu mõelest Twitchi võlu, miks ta siiani nagu eksisteerib, miks ta on siiani nagu A ja O selles valdkonnas, meil on ju ja, mikser oli vahepeal aine, siis ala Facebook gaming, YouTube proovib ka mingisugust oma mingit livestream asja teha, aga meil on ikkagi Twitch on põhiline. Sest Twitch on lihtne kasutada. Et nagu, okei, okay, noh, mikser lihtsalt maksis ennast ribadeks nendele inimestele, kelle nad sisse ossid, on ju. Ja piisavalt palju inimesi ei tulnud, vaatajad ei tulnud kaasa nende suurte streameritega. Facebook on Facebook, mitte kedagi huvita. Jah, tõsi. Ja YouTube'il on lihtsalt see, et YouTube on väga, kuidagi väga ebamugav on sealt livestreame leida. Et kui sul on näiteks kanal, ütleme, et Dr. Disrespect on ja sulle meeldib ta YouTube'i kanal ja ta videod, okei, ta seal ka streamib, ehk siis sa tead, millal ta nagu live'i läheb, kui sa oled subscribed. Aga leida streame on mirates ülimalt keeruline, et see ei, nagu Twitch on, sa lähed Twitchi lähele, sul on ainult streamid ja ongi kõik nagu. Nii et sellepärast on mirates ikka veel põhiplatvorm ja jah, ma arvan, et ta jääb ka tükiks aeg. Noh, Twitchi puhul järele vaatamine on kõige kohutavamas üldse. Jah. Seal kuidagi see scrollimine ja thumbnail on millegi pärast alati nagu nihkes on, et näiteks kui mina teen neid e-spordi ülekandid, siis noh, Twitch on meie põhiplatvorm, aga näiteks kui mul on vaja kliendile mingit screenshoti võtta, siis ma lähen ka Twitchi ja siis ma hakkan nagu sellest 12-tunnisest ülekandest nagu otsima mingisugust 2-minutilist kohta ja siis kõik on lihtsalt nagu nii nihkes oma vahel. On, on.
et Twitchil on enda väga halvad küljed ilmselgelt, et kas või see subscribe, nagu see, kuidas nad raha splitivad subscriptionite pealt, on, et see on 50-50, mis on tegelikult päris suur kogus, mille... Reklaamiraha vist on praegu 55% kasutaja suunas. Jah, aga... Aga sellest, et me oleme Eestis, et meil... Mul sealt isegi tuleb. Okei. Okay. Üllatavalt kombel, nagu, et... Tahad sa summadest ka rääkida? Ei. Okei. Okay. Ei, seda me võime hiljem rääkida. Tavad. Aga see on lihtsalt... ütlem, kui sa oled partnerid, siis sul on ka need reklaami incentivid, mis, mis neile antakse mingi, ma ei tea, jooksuta, ma ei tea, 5 tunni jooksul mingisugune 2 tundi reklaame, siis sa saad mingi $300. Aga isegi see süsteem on nagu kuidagi vahepeal metsa läinud, et see on umbes, et teeni $300, aga sa pead... mingi 12 tunni striimi jooksul reklaamima 8 tundi või midagi taolest, et need numbrid on nii nihkesse läinud. Või siis sa teenid ainult $10. Okei. Okay. Ja see on nagu mingi, miks ma siis nagu seda üldse tegema pean. Vaata, mingi aeg tagasi lekkisid need Twitchi teenimisnumbrid ja seal Eesti streamerites Kodir oli sees ja siis minu mõelest, kas oli mingi 38,000 või? Mis, et kas nagu need, eriti arvestas seda konteksti, kui temal siuke klassikaline vaatajaskond on mingi 300 inimes korraga, et kas need nagu on suhtes oma vahel? Ma arvan küll. Selles mõttes, et see täiesti oleneb, et sul on kanalid, mis on hästi suured, aga sul võib olla vähe rahalist nii-öelda supporti siis. Ja siis sa mõtled neid suube? Jah. Okay. Ja sul võib olla... pigem väiksem kanal, aga sul on alati nagu see üks nii-öelda üks kogus inimesi, kes tulevad kohale, vaatavad sind ja siis nii-öelda supportivad. Et kui sa võtad, et 300 inimest on keskmine vaataja, ütleme, et noh, kui hästi läheb, siis tal on 1000 subscriberit või? Ma ei tea, palju tal võiks olla. Nii. No jah, aga tegelikult, kui sa juba niimoodi arvestas sealt, et sul see sub on mingi 250, millest sa siis omale saad mingi 1,9 või? Ei, sul on subscription on 5 ah, ja sa saad 250. Jah, okei, okay, niipidi. No, kui sul on 1000 subscriberit, 2500 kätte saan, need on täitsa okei. Okay. Miinusmaksud. Miinusmaksud. Aga no, sa saan nagu ära elada nüüd. Jah. Sest et nagu, mis... ma ei tea, kuidas mujal... muukeelse Twitchis on, aga Eestis on viimase küll hästi popid need subatonid. Jaa, ma ise tegin ka vahepeal. Ja see on nagu, et nagu sa võtadki näiteks Kodiri ja Isto, siis noh, nad panevad 100 tunde järjest. Ja noh, selles mõttes, et nagu kiire matemaatik ütleb, et need summad, mis sealt läbi jooksevad, on ikka päris korralikud. Aga see oleneb. Sellepärast sina defineerid, kui palju aega sa saad juurde ühe subscriptioniga. Jah. Jah, ehk siis kui sa ütleme, et see 100 tundi kokku, et kas see tähendab seda, et tuligi näiteks ma ei tea, 24 tunni jooksul tuli mingisugune 1000 uut subscriberit või sul tuli ainult 100. Et nagu, kas üks subscriber on sul nagu 10 minutit või üks okay. tund, et sa okay. ise nagu defineerid selle aja. Okei. Okay. Ja noh, ütleme, et kui sul midagi muud ei ole teha, sa võid selle aja panna ulmeliselt suureks on ja siis sa teedki 100 tundi järsku sabatoni. Et nagu. Okei. Okay. Aga no, mul on kuidagi jäänud mulje, et sul Eestis ikkagis nagu nendes tipstriimerites, siis need rahasummad, mis sealt läbi käivad, on siuke rohkem kui keskmine palk. Ei kindlasti, no sul on ju sponsorid ja otse donationid su PayPalile ja muud asjad, et bitid ja et need, see subscriber on lihtsalt nagu noh, selline üks konstant, mida sa saad kasutada. Yeah. Aga kuidas sa ise nagu sellesse suhtud, et kui me rääkisime nagu sellisest maakoha jaanipäevast, et nagu mingi aeg oligi Eesti Twitchimaasti koosneski ainult sellistest asjadest, kus sa põhimõtteliselt siis teed sellist IRL-striimi mingisugusest läbust, on ju, ja siis see läheb väga
peale ja mul üks tuttav on ka tegelikult öelnud, et ta tegi väga teadlikult selliseid labaseid striime selle jaoks, et saada nii-öelda seda kõlapinda ja populaarsust ja siis mingi, et ta tegi selle näpuga nipsu, nüüd ma olen normaalne ja siis põhimõtteliselt kanal oli juba popp, ta sai piisaval hulgal neid normaalsed vaatajad kätte ja siis need, kes nagu tahtsid seda läbu, siis nemad läksid otsisid järgmist läbukanalit. Jep. See on Twitchi või üldse sellise meediamaastik on väga nagu, sa pead trikitama igatepidi, okay, et okay. See ei, pigem ongi see, et kui sa oled liiga tavaline, siis sa ei jõua väga kaugele, et kõik need istud ja asjad, et kõik lollitavad mingit pidi kaamerees, et need, see, keda sa vaatad, ei ole tegelikult see, see inimene selles mõttes. Või no jah, selles mõttes, et sa ikkagist nagu, nagu sa pead show business on see. Jah, eks siis sa Twitchi kasutades juba oled mingisuguses rollis ja siis selles rollis sa mängid veel rollimänge. No põhimõtteliselt küll, et see on päris keeruline. Ei no jah, see on see South Parki episood, et vaatad kedagi mängimas, kommenteerid sinna peale, siis kommenteerid sinna peale. Siis mingi etsul nagu põhimõtteliselt kunagi see film, see Cable Guy, et sul nagu lihtsalt nagu päris elu muutub niivõrd satiiriks, kus sa siis enam ei saa enam aru, mis toimub ja kuidas toimub. Et... Jah, põhimõtteliselt. Aga ma arvan, et selles mõttes, et see platform ei kao kuhugi või see meedium. Ai, seda kui, kindlasti mitte. Kui inimesed on nagu huvitatud sellega tegelema ja proovima, siis on kindlasti võimalik. Lihtsalt see kogu aeg muutub see viis, kuidas saada populaarseks või rohkem vaatajad või mis iganes, et see muutub nii kiiresti ka ja sul on erinevad trendid, näiteks CSGO uuesti väga populaarne, sellepärast, et umbes Summit hakkas uuesti mingid neid CSGO neid karpe lahti tegema ja nii-öelda seda CSGO gamblingut tegema ja ma vaatasin nagu iga teine mu followeri listis vahepeal mängib CSGO'd ja teeb täpselt samat asja, siis ma olen mingi noh, see on see trend praegu. No CS-i puhul kindlasti aitab ka kaasa, et suvel tuleb CS2 ja see noh, kõik võtavad veel viimast sellest nüüdseks pea 10 aastat vana mängust. Ja no jah, kõik su need mängusisesed skinnid asjad lähevad ju üle. Ja. Aga, just ma mõtlengi, et nagu, kui kõigi see tuletatakse siis meelde, siis rikutakse kõik need asjad ära, sest seal see füüsika hakkab teistmoodi olema natukene. Tõsi, ma lootsin rohkemat sees kahest. No aga uus mängumootor juba tegelikult, ma arvan, et nad suudavad seda aega teha. Ma arvan, et nad ei muuda seda nii palju, kui ma tahtsin, et no, miks oleks. Miks sa pead rahamasinat muutma, ei näe? Tõsi. Aga tulles Twitchi juurde siia lõppu tagasi, siis see on minu mõelest nagu sa ütlesid, et see ei muutu või nagu see ei kao mitte kuhugi, et sellega ma olen täiesti nõus, sellepärast, et sellest on nii-öelda interaktiivne meelelahutus, interaktiivne ajaviide. Et see on nagu üks osa videomängude kultuurist niikuinii juba ja nähes, kuidas tegelikuses Twitch ei ole enam ainult videomängude mängimisplatvorm, vaid seal ju tehakse kõike. Eks siis, et see ongi nii-öelda siuke, et kui 90-ndatel panime teleka käima ja vaatasime selles 3 eestikeelses kanalis täpselt seda programmi, mis antud hetkel tuli, siis praegu me teeme Twitchi lahti ja vaatame tuhandeid kanaleid ja meil on võimalik interaktiivselt osa saada sellest, et see ongi, see on olevik, see on see, kus me elame. No täpselt, no mis mulle nagu endale meeldib on see, et ma võin mingisugust mängu mängida, on inimesed, kes kirjutavad chati samal ajal, me saame seda nagu koos kogeda, et see on umbes sama ja kui me võtame mingisuguse üksik mängu ette, istume diivanile ja mängime ja arutame seda, et see on nagu lahe viis, kuidas mängida. Täpselt. Aga aitäh, Ago, et sa tulid nüüd 4. korda Leveli podcasti. Ja aitäh vaatajatele, teid ma vaata keskmisesse kaamerasse. Ja Sten nüüd on ilmselt natuke aega autis Allani kohta vaatama, kuidas temal läheb ja ma proovin järgmisele podcasti samamoodi eriliseks teha. Aitäh teile, tšau. Aitäh, nägemist.